Vale, Pili, venga. Yo, tío, yo. Que bueno, si quieres este camino, Ahora va. Bien, Anita, bien. Qué bien, Ana, qué bien. Va, Pili, va, venga, venga, venga. Va, Pili, va, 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 va. Vale, Pili. En la categoría masculina, corredor encabeza con 106 y medio, Torrelavega en segundo lugar, 91 y medio. Va, Ana, va. Bien, Ana, bien. Cuatro vueltas por delante, seguimos con el tiempo. Estamos ya con cinco de esas vueltas. Se está descolgando la atleta del sprint, Lorena León Sánchez. Al final. Las de 14 años. ¡Arriba, Ana, arriba, arriba, Ana, va! Cuanto más peso cojo, tengo cuatro. Puta que la parió. Puta nena. Y a mí me ponen a hacer. No, pero ¿te acuerdas? Me pasa una sola vez, digo, esos 300, los 400 metros que Es que no sabía coger el ritmo. ¿Te ha tirado, no? ¿O no? Nada, encerrado en casa con calor, venga, sí. Después, Julio. Gracias.